Bekkunore juju, mui Pottom Kisa, mui Dhaka University Television, Film and Photography loi prothom borshot porongor. HSC porikkartigunotte English second paper-or ugure suggestion ani mor ei video bo. Aja gorong tumi mo video bo seni upokrito oba. Te mui suru gorongor, puille olode grammar part. Grammar part olode ei subject-or important ikko part, iyot juni gome jale monojog dinei answer guri paride oi, sale gom number tuli pare. Iyot agede 12an topic, siyani olode article, preposition, completing sentence, clause, right form of verbs, changing sentence, narration, pronoun reference, modifiers, connectors, synonyms and antonyms, punctuations. Ek olode article. Article olode grammar part-or sobche easy ekko topic. Ei topic-kut ekkena focus gurile pass paper tulana ekkere sohoj. Ami sigon hoite bekkune guri icche ar pariyo, tobe hoyekko rules agon, jiun madat rakhele tomatte motamuti arekka easy obo. Ek, ami to bekkune hobor pei je paccho vowel agon, A, E, I, O, U. Ar siuno age N bose. Hintu hono shobdo puille jodi U thai, sibe jodi U sanne ar O thai, O bo jodi wa sanne uchcharito oi, sokkene shobdo bo age A bujibo, jemon a one-eyed man. Dui, abstract noun je hoyekko agon, monot raga puribo de, siuno age hono article no bujibo, jemon scenery is not the only thing tourists want to see. Iyot olode scenery bo abstract noun. Sinette iyot hono article no bose. Tin, tumi to hobor po je hono bhasha, desh, tarpor musical instrument, jati, iyani age the bose. Tarpor char, olode hono ekko manjore jodi onno ekko manjore tulona gora oi, sokkene je manuccho loi tulona gora obo, se manuccho age a bose. Jemon, he thinks he is a Neymar. Iyot Neymar loi tulona gora oye hinette Neymar-o age a bocche. Ei hoyekkani rules monot ragele tumi pass paper rage pariba. Dui, preposition. Preposition olode tricky ekkan topic, mon dinei di ei topic-kan practice gorle hintu gom number tuli pare. Preposition-ot je appropriate preposition-un agon, siun jedok paro gome puriba ar previous question-ani continuously practice guri peba. Tin olode completing sentence. Ei topic-ko olode grammar-or sobche easy ekko topic. Question paper-ot ekkena monojog dinei answer gorle paje paje rage pariba. Ar olode ibe emon ekko topic jiyottun ekko number-o arebar noi, ekkena gome jale babi sinte uttor dile obo. Char, clause ba phrase. Grammar-or je topic-kun agon, siyanittun ei topic-ko olode ami college-ot dinei nuo piyei. College-o age topic-ko guri amar hono dharana no elo, tai bole ei topic-ko kothin siyan noi, hub sohoj, practice-or ugure nirbhor gore. Tumi jodi previous question-ani ghadagadi gorode oi, tumi buji pariba je proshno hinguri eje. Pach olode right form of verbs. Ei topic-ko olode totally grammar-o rules-o ugure nirbhor, je gome tense pare tattei gom. Exam-ot mada thanda ragenei tense-o rules-un monot ragenei uttor dena uchit, ar olode bej guri practice gorana. Choi olode changing sentence. Changing sentence olode sentence-unore proshno onusare change gorana. Iyot balok type-or sentence change gora pore, jemon olode affirmative to negative, assertive to negative, exclamatory to assertive. Ei sentence-un change gorana hub ekkan kothin noi. Kothin olode simple, complex, compound. Ei tinno sentence change gorode jene ami himsim hei, hintu iyun jodi gome jale monojog dide oi, sale iyeni hade udi paribong. Jemon olode ek, prai eki somoyot gudibode diyan hamottun bego puille haman present participle oi. Tarpor dui. Dui, somoy indicate gurile complex sentence-ot when, after ar karon bojele since, as bojenei participle jukto ongsoanore clause bana pore. Tin, compound sentence, ibe hub easy. Dibe sentence-or moddhe comma thele comma-anore tuli dinei and bojele oi. Ei rules-ani monot ragele tumi simple, complex, compound ei tinno sentence easily change guri pariba. Sat, narration. Narration olode ekka tricky hobor pang, bekkunor bujode somossa oi, hintu ekbar buji parile ar hono problem nei ar. Iyan bujibatte ole tomattun tense, person iyani jana puribo, ar direct-ottun indirect gorode jene je verb, adverb change on seni kheyal raga puribo, iyani parile ar hono somossa nei ar. Ar olode pronoun reference. Ei topic-ko intanot nuo ekko topic. Ei topic-kor ham olode passage-o nuo guri liginei sentence-o bidire je hoyekko bhul pronoun agon siun identify gorana ar sotik pronoun-o legana. Sinette tomattun answer guribar age passage-o hu gome sale puri sa puribo. Noi olode modifiers. Ibe olode totally practice-o ugure nirbhor. Previous question-ani gurile tumi buji pariba. 10, connectors. Ei je hoyekko connectors agon, sigun tomattun purinei Bangla orthoni jana puribo. Ar bar bar, bar bar practice gora puribo. Joto practice guriba, sedok buji pariba de je hon sentence-ot hon connector bo bujibo. Synonyms and antonyms, iyot do segei dibar temon hissu nei. Ibe ole toma vocabulary skill-o ugure nirbhor gore. Jar vocabulary skill gom, te gom guribo. Punctuation, iyot do problem obar hono hoda noi. Sigonottun duri guri guri ejir. Kheyal raga puribo de olode jate nombor haba no jan. Iyot grammar part-to olode iyani guri, iyot jedokkani topic age, siyani gome jale sele English second paper bot 80 guri pa jai. Karon olode grammar part-to olode 60 nombor, ekka gome hadile 60-e 40, 40 guri raga jai. Te ami ekko hoda hobong olode writing part lonei. Writing part-ot thaide olode seran topics, application, report, paragraph and composition. Ei je seran topics age, mui mone gorong olode iyani mukhosto gurinei exam dena sikken noi. Mukhosto gurinei ligile hi oi, gom guri no pare. Iyani emon bishoy, jiyani olode board-ottun ekka ekka dharona lonei nijottun legana. Iyot mui bek topic-anir based on previous question, jiyani important siyani dongor. Application, a study tour, providing different facilities in library or classroom. Iyan olode most important. Setting up different club, issue etc. Report, drug addiction, fire in garments factory, observing Independence Day, Victory Day, International Mother Language Day, Pohela Boishakh in school, food adulteration, road accident, paragraph, water, air, environment pollution, Facebook, female education, drug addiction, road accident, duties of student, current trend-or moddhe, coronavirus, Bangabandhu's birth centenary, composition, female education, internet, drug addiction, student and social service, favorite things. Last olode, tumi je hono ei somoyan por, iyan olode hela hela nosto guribar noi. Ei somoyan tomattun hamot laga puribo. Ar olode tomar subo kamona gurinei mui mo video ani iyot thum gorongor.